Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uti dhoóñr manúic, iti endilla manúic, iti falana sáb, uti dosana sáb, ibá óilde hótara, hóta. Sáb hótom ói giyé de Rohingyattu. Rohingyattu sáb táito buli óro, Rohingya koumore genocide gorí no faitto. Toi ehón tuáñrattu, añárattu Allaye ham no loibó. Allaye tuáñra añárattu ham no loibó. Tuáñra ICC court ot zaiyóre awaz dór, falana falana buli hoi, koumore endilla buzór, en óibo, en óibo, hoór, íkalla hoór de. Tuáñrattu no loibó ham. Tuáñra kuñiror dóil dun der dóil héçe zaiyóre, koumor nam dóri dóri, koumore besibolla, rasta loibolla giyó de tuáñra. Te hétolla ín félai zagói, torika félai zagói. Allaye oinno koumottú ham loiyóre, Rohingya koum zindigi mukhlis báiyain ókkol asé, imandar, mumin, muttaki ókkol asé, ítarare Allaye ei zaga hásil goráibo. Te hétolla onorattún uba añár bái no one, híba añár bái no one, attack no goijjó, on en hín gorá no foribo. E hín gorí gorí ekkore hótom ói zagói. Koumiyot sára, dec sára, tabbe ókkole bol faiyóre, tabbe dalal ókkole bol fai, koumiyot sára, dec sára gulam banai félai de ekkore. Iín óilde koumor de asé ahéri ducmon. Imanor sáñte hoóidde hotá iín. Aijja hítara táito, Moge Bormaye tuáñra zulum gorí no faitto, Allar kosom gorí no faitto. Iín beggún hítara sáñt di goráiye de foijjonto hítara. Ede Thungi ekká hotá hoóide no fúnoya, tuáñrar hók loiyóre zai faribá. Híte de en no hoilo, Rohingya hoó de ibá Arkanot táiran sai, asli bacinda, añáre genocide goijjé de, héen de hoi no faillo. Ítara teli meli untú zodi giya gorí faille Rohingya buli hoi forisoy di, baki de asé Rohingyare Mogor tabbe banaibolla, Mogor gulam banaibolla, torika banaibolla héçe giyé de. Torika banaibolla héçe giyé de. Eçe di maramari di di, ín tara goijjé diya. Ín tara goijjé de. Mogor loi no fari de aiccí, Mog power loi giyé de no ne. Duniyai dahaibolla aiccí. Ín aró party ni, Rohingyar party ni maramari di di. Bangladecor dhahait kudún, Bangladecor accíl de dhahait kudún, ere maramari di giyé, ín haré hoiyé, haré halloi mocuwara goijjé. Hín mokbul óiya bonda né? Mokbul óiya zodi bonda óile hínor fúañti firista táke. Ar asé iye etuddin foijjonto mukabela gorédde hon zagar mazé héndilla daiya foijjé de asé. Mitti mitti mumkin asé de no. Ítarar fúañti firista asé, Allaye firista diyé. Hétolla báiyain, onoráttu honó kisimor sinta gorá no foribó, báfa no foribó. ARSA ducmoni goríbolla tará giyé, ARSA koumor ducmoni goríbolla, koum besibólla giyé, ín no háribo. Oinno koumor áte Allaye ham loi, tuáñrare koum banaiyóre, dec banaiyóre Allaye dibo. Yíanor uore acá ummid goró goi, hañsé toba goró beggúne, toba goríyóre ek kolob niyot goró, baade de asé ki na hoó, Allaye tuáñrar sáñt dibo. Firkabondi buli no dibo. Ín félai do. Tuáñrar loi ham no loibo de. Tuáñrar loi zettó ham no loibo, tuáñrattú firkabondi félai diya foribo. Sáf ówa foribo, zetará ham gore, ítarare hemayot gora foribo, ítarare izzot ehteram gora foribo. Toi Allaye rahám goribo. Allaye rahám goille añára hár zagattún ziti fariyum. Duniyait izzot faiyum, háliya moron fore jonnot zai fariyum. Yián kéyal gora foribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci mati óro, demagore tension no goijjo, ahér to fol boni zaiba goi. Kiyá Rohingya koum beggún hindi loi giyé de. Dec sára, din sára. Folana party, dosana party, bosna group, dosana group, zindigi hoór. In group kelle óito, tuáñra group kene kengori hoiba? Tuáñra Rohingya kengori hoiba inor? Saf asé? Iín besa kina gorédde. Tablet biyar gorédde. Toi refugee-ttú fuain hodún loi zaiyóre, folana zuddó goittó geilam, zuddó goittó logil, folana goijjé, zosona goijjé buli hoi ziín bodnam ókkol gorér. Híin hone harata gorá bad di, hone gorá bad di, kiyólla gorá bad di, híin báfa foribó to. Híin añárar mujahéd niki, tará mujahéd boinné niki? Tuáñra de, tuáñrar mocuwara loiyóre tará mujahéd banai félo. Sudda háit bodmac hodún, tablet biyari hodún Bangladecór mazé, Bangladecór nationality loiya. ARSA hoó de íba, ARSA hótom ói zaiba de na, ARSA aiccé. ARSA táito buli ARSA, ARSA táito buli ARSA tuça óitto na. Tóile iín hodún Bangla ARSA banaiyé de na, Bangla ARSA boinné de na. Kiyá hamaibolla? Iín beggún nationality ola Bangladecór. Iín Rohingya keéngorí hoibá? Sur gorí nizam mari táke, thaimor uore zai dhahati goré, dúri. Iín banaiyé hone, boinné, boinné keéngorí? OC ókkolore thiañ di diyóre bonai di, héçe. Thiañ dile tarár beçiyain fúza di félaibo tuáñrare. Aijja hítara, hítarar duara Rohingya koumor bodnam ór. Añára hín no sai. Añára Bangladecór honó party no sai. Héen hoiyóre tuáñra hoói do na. Tuáñra de hítara sáñt dór, hétolla tuáñra dhahati gorér, suri gorér, bodmaci gorér, uin gorér, in gorér, beggún. ARSA nam diyóre hín gorédde asé bout manúic. Te koum to uggúa accíl. Te tuáñra híyan biccác no goríbo maincé. Te héçe ARSA-r manúic kessú nái héçe. Ín hodún dhahái sur bodmac. Hínor duara aijja Rohingya koumor hodún bodnam ókkol ór. Hín saá foribó onorattú. ARSA to accíl de, aijja 45 bosór lóti ARSA accíl. Hín dec bidec ói giyé goi. Fán ói giyé hín. Te añárattú ARSA no accíl. Refugee aiyóre ARSA no accíl. Refugee ai baade 5 bosór baade na ARSA nam dóredde. Hín hontú aiccé? Besa kina goríbolla. Hín hontú tijara. Bangladecór OC ókkolore thiañ dile tuñí hailla party uggúa banai faribá. E haram haram kessú nái, goru moicór dói. Uggúa goru gañraiyóre yó fóoror hóbor buli hoi mage de héndilla koum hín. Eçe tuáñra botfarir mazé tháai no faiba. Nize baze bonibolla kucíc goró. Nize baze sáf bonibolla kucíc goró. Nize baze sáf zodi boni zodde óile tuáñrar honíkka ducmone kessú gorí no faribó. Imandar ola bono, mumin bono. Bangladecór hókumotor honó duc nái. Bangladecór hókumote ARSA hoó de íbare 25 bosór foijjonto decór mazé facility dir. Tará de besa kina goróiya, yián dekí baade tará dóngco gorí félai de na, hótom gorí félai de na. Añárattú ARSA hontú aiccé? Bangladecót bout dhila manúic ókkol asé. Hókumotor duc di no faribá. Te inor kéyal gorá foribó onorattú. Inor kéyal gorí, théng hoikká hoikká diya foribó de, hín sai sai, dú hattú keéngorí basibá de, zalem ókkolottu keéngorí basibá de, basiyóre théng di diyóre, mumikká, sai sai théng diyóre añçibolla kucíc goró. Dú hát sáñt dóile, dú hát sáñt dór dóile, tuáñra añárar koum hálak ói zaibá goi. Añárar koumore Bangladecóttu honó kessú gorá no foré. Tará sára diyé, añárar zomin diyé, halas. Añárar ham añára goríyum, añárar hókumot añára goríyum. Añárattú sudda háit fare hótom gorí féla foribó. Aijja héndilla hótom no gorí de tolla. Zur dahái de tará tuli diyé de. Tuáñra dahati goríbolla. Hotom no goré de hétolla, tuáñra zulum hoó de, zulum háto táiba sá no. Yián kiyal gora foribo. Allar waste onora zeén hotá loiyóre discussion no goriba. Añárattu hosara manúic no lager. Hono tonzim no lager. Añárattu tonzim uiththé de Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jomat, híbattún 52 group neille. Híine goribo. Za gora fore hítara goribo, defa goille goribo, no goille no goribo, tiyai táile tiyaibo, zikka gora fore goribo. To onorattu hoilla engori folana, nobi zon, on, en, ikka, tikka, in hodún hoilla giya gora fore. Híin zodi bekkún sóiyi táito, refugee sóiyi tákito, ekottore ek awaz loi ham goitte, ete dine dec uddá loi óito. Etolla bái, ei, iín hodún de asé duha ham no goijjó. 5 minitor bútore de asé bigiri óro jonnotot gólai de koum ibá. Honó uggwá moille mottor 1 lak tiañ dile no jonnotor férot hala zaga dibo. Íte sur uggwá, bodmac uggwá, zalem uggwá, zibá uggwá. E torika hín felaito hoidde. Hóraf hóraf, gom gom. Allaye ziyán hoiyé yían. Hér baáre nái. Ita ze koumor muntú toba gorí aiyé dóile, nozor mat gom yían hoi faribá de. Ende hán naggane baade asé, folana ende, dosra ende, onde, kiyólla ín gora fore? Ín duara añárar ki faida? Tuáñra añárattú no loibo ham. Allaye oinno koumor áte loiyóre tuáñrar dec tuáñrare hásil goraibo, incáallah. Yíanor ummid acá goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.